Exercise klem verve, fitness maintain te pu atum hedi. Lake tomon pilo te amethang chartingpo. Non na tomon avedetlo bon he. Oh, ja. Lason juice abong si hedi. Vangkok-etlo, lahai along si. Anke la hedi. Women lo pulote mane dak pen ma pu likchok, likchok. Pini a-vlog abangke mane prekchet ji he, alam abangke pini 15 lo, 15 February lo mane hedi, 15 February lo pulote like KYF first day. So laso vlog abangke mane la KYF dunde atum aphan an aphan lo de. Lasi nanglangdunnon. Pini abangke kaprek kali, like non son mir tame, like vegetables tame mane pini neli si mane watering koriji pu alam lo he, lasi mane nanglangdunbom, nangpaklangponpo, like non kopipi arong si doma lahai lo he jo. Kaprek kaprek ta do-olang he nangpaklangpo. Sitame kechengsi kelang doma ave ma la first lang si nang. Lasi mane maximum like vegetables pusitame like plantation e dolo he, like kitchen garden pusitame like hem angsong si itum e lap non son lason a-cartoon along he jo. Lason cartoon along si elo. Tame lasi nangpaklangponpo, nanglangdunbom. Kechengsi ke la lang abang lang si nang de doma ave. Ametha atum ta mane ne konat mane idun, dak lo nang idun pulo atum ta lasi. Padonang latum ta dopo. Lang mai dak si bilo he jo. Oh, lang mai khali. Ter-olo he, nang jat sri no ter-olo. Lang mai khali. Hai tame la ahut pen mane by chance pen methan atum aphan tame dak bengchek titi mati di, la bang bonchek titi mati, anke latum tame dak chebengchek titi mati, lasi mane lahai kor ong-ong lo jo. Theklong lo bo. Ke kor ong-ong lo. Non first abangke mane dak laso drum along paplengdet lang. Exercise klem verve, fitness maintain te pu atum hedi. Lason helo. La-an ver lang nang roi ta hedi, lakdet. Oh, non abangke dak tame lang plenglo. Non e mane kopi pensi itum lang kechori ma labang nang-arjupo nangtum. La kop pen ma pute kali. Nangpaklangpo. La ini ta. La ya, water can po po. Lapen watering koripo. Dak lang papleng nang non ke. Lang pleng-etlo jo, lang ta full lo. Aphrang ke mane lahai hedi ne asap ta mane nening masi hanghe ne lahai ke mane klem selet pik. Klem ver abi pu type dokoklo ma hedi mane as a hobby si non ke cheplangdetlo. Actually in 2026 mane non 2026 from starting gardening abang tame kori-olo. Plants tame edun-olo. So mane like it's growing on me. I like it. So la watering ma tanglo non kin ma nangpaklangpo, kopipi a-plant si doma, vegetable si doma non nangpaklangpo, nanglangdunbom. Lahai abang kopipi lo ne, la-an abangke ne ta chinine telo he. Lahai abangke peace lily pu pu ma jong ho. Amen hai ke ne ta chini-o he, lahai lo. Kejor aphan kali de, lahai ke kejor aphan kali, non so mane mane comment tame nangpidundet titi mati di. Jori ma nangpitha. Puja lahai abangke mane kipi aphan ta kali, kejor aphan ta kali. Anke dak abangke pudina, lake pudina ta do. Pudina tame dolo, ahut pen mentuni pen chutney son kecho aphan tame. Anke lahai non ta do jo, vorik cho kasu do. Anke birik arong ta dobom dak. Birik arong ta do. One hapu pai nangpaklangpo. Lahai abang kopipi amir lo ne, la-an abangke ne ta chinidundetlo he. Sitame lahai lo jo. Dolo. Ke dak tame vorik cho kasu dolo. Onion dolo, dragon fruit dolo. La abangke cauliflower. Dak pen lapu langlo pulote. Lake tomon pilote amethang chartingpo. Non na tomon avedetlo bon he. Oh jo, chartinglo. Tomon dolo jo, chartinglo, theklonglo bo. Non lapu lang-et pen lapu vanglo pulote isi prekjak klangpo. Ke style abang prekjak labang nangpaklangponpo. Jo. Jo. Lason juice abong si hedi. Pu angkok-etlo, lahai alongsi. Anke la hedi, pudina. Pudina jo, pudina si ke-edunlo. Jo, pu-vek linglo jo. La abang ke try taplo he. Nangtum tame try tha. Jo la angkur hai theklonglo bo la mi hedi. Angkur hai he. Try tha, nanglitum ta. Anke dak vanglo pulote lake lettuce the-olo, le abang ke mirmedu, dhania pupo hedi. Kopine disease dokoklo bon latum. Anke ladak ta lettuce, lettuce the-olo. Anke ladak abang han serong si cho-edunlo he, niphai abang tame jo thethe lang non mat ke. Ke dak ta la abang ke phenyl abong pulo hedi, Vishal pen hedi, 5 liter phenyl abong vanlo, use tang-elo mati. Amat lapu rot daklo, dak si borek chokasu-elo. Ke lahai abang bokbok, bokbok do, dak ta dolo, dak ta dolo, phar tame dolo jo. Non phong abang ke athe chodun longpo bokbok ta, bokbok lo. Ladak ta han serong si cho-edunlo ene ke. Lason a-carton thermocol pupo bo laphan ke. Nangthan tha comment lo. Lason a-carton tame khali lang labang ke. Kopi tong ke-e pone non mai chinine lang. Ke lapu-an vanglo pulote labang ke phuri athe pulo bo. Alu he. Lalo. Lata lo. Alu selo lahai ta. Lata lo, lata lo, lata lo, lata lo. Labang ke papaya. Mensopi lo. Lata mensopi lo. Thilu arong dei, ene ke thilu arong labang ke. Nursery pen si kevan, selo hybrid pusi pu he, lahai abang hybrid pusi pu. Koson pone lata thilu arong hybrid lo, la local abang lo ta ho. Ke chiku. Karbi pen ne kopi tong pupu ne, ne chinine detlo, nangdiya det non labang ke, lata chiku. Labang ke la 20 liter abong dodo mati, lang kejun package drinking water 20 liter he. Lasi pu rot daklo. Ko lapu vanglo pulote lahai abang dak kopilo ne, dak kopi pilo ne, lahai abang ke neta chinidun-o e. Lahai abang birik arong lo bon labang. Ke labang ta birik arong po bo. Nangthan tame guys. Lahai abang ke kopilo ne, chinine. Ke labang ta cauliflower lo bon, lata meme detlo, meme detlo. Anke dak tame la jo, dhania tame do. Labang ta birik arong po bo lata. Labang kopilo ne, anke jo, dak ta lo. Dak ta dolo. Lahai lo jo, dak tame squash labang ke. Dak ta dolo jo. Pudina abang khai-olo, pudina abang khaipik an nongphong he. Jo. Chinilo ke dei, nangthan ta nangnelo ke lahai abang ke kopi ma ke. Akelang pensi chinidatpo bo, kopi ma. Ke lapu pen lapu langlo pulote la tharve arong tame the-olo jo. Thar dolo, tharve arong ma dak masi do labang ke mane laki lo he, lapu menlo pulote mane dak pen ma pu. Abang ke la pine ta do narikol arong he dei, coconut tree ta dak masi do. Dak ke dak pen lapu langlo pulote ako lahai along ta mir arong do he. Lahai abang ke nangpaklangklelo he. Kaprek video along nangpaklangpo, mir arong tame do, jo, mir do. Jo, dak tame lata kemendun jo. Ke lapu pen lapu ta langlo, mir dopik an jo. Tame lahai abang ke nangpaklangpo he, mo kaprek a-video aphan lo he, halahai abang ke mo nangpaklangpo. Pu-an avelo, dak la netum kitchen garden pu setame ba, like, sap sowet setame. La-an avelo he, pini a-video abang ke dak mat ington-ikdetpo, ekdom mane jo. Arni ta so mati dei, amat ekdom ing-i ta. Lasi pini a-video abang dak le ington-ik thang dei.